Sala aprendizajen tolu, no sala ba profesores ida, husi Eskola Bázika Filiál Naroman, sei iha faze konstrusaun nia laran. Tuir koordenadór Eskola Báziku Filiál Naroman, Clementino Clau, ba STL iha nia knaar fatin kuarta ne'e katak, konstrusaun foun ba sala tolu, inklui sala profesores ida, no mós hariis fatin ba profesores no estudante sira. No mós toilet ba profesór ho alunus. Toilet ne'e ba alunus feto mane ne'e haat, i ba profesór ida. Ne'ebé prosesu agora atinje ona 25%, komu orsamentu ba segunda faze ne'e seidauk iha. Clementino dehan, bainhira konstrusaun atinje ona 25%, presiza foti ona osan ba segunda faze. Maibé husi parte eskola hein de'it iha semana ida-ne'e nia laran, bele hetan kontaktu husi edukasaun. Iha fatin hanesan, Francisca Pereira hanesan profesora hateten, bainhira sala foun ne'e remata, estudante sira bele uza ba prosesu aprendizajen. Tau kintu, sestu anu sala rua, fahe de'it ba sala rua, ho be primeiru anu ne'e halo ba sala tolu ne'e, hanesan ami hanorin labarik uitoan ne'e sente difisil tebetebes. Jacinta Sequeira, STL News.